Pantho, ang nono rang mathai sanma se, nwng ano sulta bui horo. Haramjata, tabuk bahai ma tong? Ang bebak siwo, norok ano nogo hain pok pok khiklai tonkha. Kisa swk mankhai chamungda, da chairman. Buphang kwrwi khe wahan se thokya do. Nwng mo kisa ni ya. Ang aswk phaimani yagulo nini thani mungsa manwi sanmani kwrwi. Phiya tini nini thani ani kwbangma samung tongo. Ang dalai, eba khe nwng dalai. Tamo sana muchung sadi. Nwng bai kaijakmani aswk bisi wngkha kha. Waisa bo nini mui tongmung nukya kho ang. Buini le nugo jotono jani ja kheto khailai. Chwng khe chini khetoni mai chana muchung ya de ba? Nwng soi khaiya khe nwng kaham khe sai mano. Ang tam khai mano. Ta kap di Dumali. Ta kap di. Nini ama bo soi kokno salangkha. Tini chwng sak nangya wngmani bagwino chini ha tongwi bo chini yaphao kwrwi. Phaidi ganao nini khaju barsa kholwi berwi rwnai. Dara ni da simi dagna ba, a banthano de, choppo sorwi ni yakung twi bui khen. Nono swng swngwi da kheto nokhornani. Ani kheto ang jephuru phano nokhorano, nwng sanai sabo? Bantho nwng tini bo rang rwya hwnkhe nini bekereng khe baikha. Makulu!